cho inntinneach 's a tha e coimhead air an t-seòrsa beatha a bh' aig na prìosanaich an seo tro na bliadhnaichean. Agus nach mìorbhaileach gun deach an t-àite seo ath-nuadhachadh 's gum faigh sinne eòlas air. Tha mòran de na bothain an seo ann an Cultybraggan air ùrachadh mar àiteachan dhan choimhearsnachd agus cuideachd mar àiteachan fuirich. Chan ann a-mhàin air chèilidh a tha mise a-nochd, 's ann a tha mi a' dol nam phrìosanach. Seo far a bheil mi a' cadal. Tha mi an dòchas nach ann ann am bunk bed a bhios mi. Uill, ma-thà, cha do chaidil mi riamh taobh a-staigh bothan nas fhaide idir. Tha mi toilichte seo fhaicinn, an t-iarann brèagha a dh'aithnicheas tu. Ge-tà, tha seo gu math nas spaideile na bhiodh e nuair a bha daoine a' fuireach an seo. Agus tha mi toilichte a ràdh gu bheil mi airich air deagh bhothan. Tha e coltach gun robh oifigearan a' cadal 's a' fuireach an seo. A' chiad rud a tha mi a' dol a dhèanamh ge-tà, chan urrainn dhomh fàs cofhurtail, tha mi a' dol dhan chidsin. Nise. Tha an t-àite air ùrachadh agus tha e a' coimhead gu math leòmach an-diugh. Ach bha mi a' smaointinn gum bu chòir cumail ri rud car iomchaidh son mo dhìnnear. Thug mi leamsa rudeigin son ithe. Buntàta, feòil à crogan, glasraich à crogan, agus bheir mi buntàta a rùsgadh cuideachd. Tha mi a' smaointinn gur e siud an seòrsa rud a bhiodh iad ag ithe nuair a bha seo na champa de phrìosanaich tron an dàrna cogadh. Tha mo dhìnnear gu bhith gu math iomchaidh, 's dòcha, air eachdraidh an àite. A' chiad rud ge-tà, buntàta a rùsgadh. A rèir choltais, aon de na rudan a bh' aca ri dhèanamh, na prìosanaich, fhad 's a bha iad an seo, 's e gum biodh buidhnean aca, bhiodh aca ris a' bhuntàta a rùsgadh son a' champa gu lèir. Mar sin uaireannan bhiodh iad a' rùsgadh buntàta son 1,000 neach, 's dòcha. Tha mi gu math toilichte nach eil agam ach an dà bhuntàta. Nise, siud an gnothach. Buntàta son aon neach. Buntàta rùste, nise son am bruich, còmhla ri na currain agus an fheòil. Nise, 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 nise. Saoil dè idir a bhios ann às a' chrogan seo. Chan eil fhios agam dè barail nam prìosannach air seo ach chan eil fhios agam am bi e buileach freagarrach do millennial coltach riumsa. Uf. Thàinig fàileadh às a' chrogan a tha siud coltach ri cat food. A bhon nach eil mi a' dol a dhèanamh crith-thalmhainn mi fhìn, feuchainn ri seo fhaighinn a-mach, ach siud e. Suarach an coltas a th' air an fheòil a tha sin. Agus voilà! Deiseil airson an truinnsear. Nise, mar as trice bhithinn agus fadachd ormsa mo dhìnnear ithe, chan eil fhios agam a bheil mi buileach cinnteach an-diugh. Ach ge-tà, bha e math gu leòr airson na prìosanaich. Chan eil fhios agam cia mheud slis a gheibheadh prìosanach agus cia mheud a gheibheadh oifigear. Ach tha mi a' dol a dh'fhalbh orm. Mo chiad bhlasad de dh'fheòil a thàinig à crogan. Bon appétit, Eru. Tha mi a' creidsinn gur e siud am blas ris an robh dùil agam. Chan eil mi a' smaointinn gum bi mi ann an cabhag ga ithe a-rithist, ach tha mi a' smaointinn gu bheil e iomchaidh air an àite, 's tha beagan spòrs ann a bhith a' feuchainn rudeigin ùr. Ann an suidheachadh gu math inntinneach.